tir yn erbyn ystol y Stradau, ar cae 4 ystol y Fera yn erbyn Cystadleuaeth.
Diwrnod cael ysgol hwyr a plas mawr cae 4, please. Plas mawr and hwyr to pitch 4, please. Sorry? St Kenneth. Would need him out of it now. He's just meant. Nesaf mae ffeinal y bwlwan y merched ar cae 2, Bro Pedr yn erbyn Cwm Rymni. Ffeinal cwpan y merched ar cae 1, Penwedig yn erbyn Cystadleuaeth. Bydd y gemau yma yn dechrau yn gyntaf â phosib, os bydd timau yn gallu mynd draw i'r caeau, please. These games are going to be starting as soon as possible. If the teams could go over to the pitches ready to play, please.
Bowar y bechgyn yn cael eu chwarae ar cae 6. Bryn Tirion yn erbyn Bryn Hawer. The boys' bowl final will be played on pitch 6. Bryn Tirion against Bryn Hawer. If the teams could make their way over, ready to play. Smaen. Iawn. Dylai bod na ddau dim dod ymlaen i chwarae cwpan y plas a cwpan y merched.
gynnon ni ffeinal yr clas. Timau merched Glantaf yn erbyn Bro Myrding. So we've got the girls playing final on pitch 1, Glantaf against Bro Myrding. On pitch number 2, ar cae rhif 2, we've got the girls bull final, and playing in the bull final we've got Cymru against Bro Pedyr. Pobl sy'n Penderthu sy'n chwarae. Garwed di on! Okay, glad to have you, Diwrnod. Sorry, dim dim Sorry, we were in postal tenders, all kind of pimp, Wrth bod i Bryn Teg wedi cael 3, o gael hwnna at Bryn Teg, pitch number 3. Barod i wneud y syth. Ia, reit good. Straight. Ia. Joey Gwion. Helo, Joe. Hiya, teacher all in your car, okay? With the teacher wearing and everything Llandyfri, just to grab a little seat and power you into the seat, okay? Ia, dim problem. Go, go, go! Dyna de, tasa! Gol Bro Myrdin. Tywydd gol wahanol i be oedd I ddoe. Ond mae Glantaf sy'n rhedeg mewn o dan y pist am y tro cyntaf heddiw ar gau un.
a sydd wedi cael y sgôr cynta yn ffeinal y plat. Dechrau da iawn i'r merched mewn glas. Glantaf hefyd wedi cael trosiad llwyddiannus i wneud. Mae gennym ni penweddig yn erbyn Llandyfri fama nesa. Wedi chasglu'n llwyddiannus. O wedi gollwng ymlaen wedyn yn y diwedd gan ysgol Bro Myrddin. Sy'n siomedig iddyn nhw gan maen nhw ddim wedi cael dim meddiant o gwbl eto. Sy'n golygu bod gen Glantaf gyfle yma yn hanner Bro Myrddin i ymestyn i mantais. Glantaf yn pasio allan, trio lledu'r bêl, trio dadlwytho. Wedi mynd yn ôl meddar Diwrnod. Yn dadlwytho eto, a trio mynd am y gornel. Tacl dda yn y gornel o fanna i stopio i chwaraewr Glantaf mynd dros y gwyngalch. Wedi chymryd yn gyflym gan Glantaf. A di ffeindio'r gwagled i fynd syth dros y lein. Ysgol Bro Myrddin yn cysgu chydig bach fanna. Ddim ar flaenau traed ar ôl i'r dyfarnwr roed cic gosb i Glantaf. Trosiad aflwyddiannus arall i Glantaf. Sy'n gwneud 17 i ddim yn yr hanner cyntaf yma i'r merched yn y glas. Cicio o ddechrau gan Glantaf. Neb yn ei dalu
gan ysgol Bro Myrddin, ond maen nhw wedi ffindio chydig bach o waglef yma. A mae cyfle iddyn nhw fynd, tacl wych fan'na i fynd â ysgol Bro Myrddin dros yr Yslys. Chydig bach o berygl o fan'na i ysgol Glantaf. Wedi rhoi gormod o le i ysgol Bro Myrddin allu redeg mewn iddo fo. Yn anffodus, y linell yn cael ei daflu neu ollwng ymlaen. Mae'n siŵr bod y tywydd ddim wedi helpu yn hynny o gwbl. Mae'n llitrig iawn allan yna, mae'r bel yn dod allan o'r gefn y sgrym, a Glantaf sy'n ei chael a cyflef yma, ond tacl wych gan y mewn o'r Bro Myrddin i redeg yn ôl ac i wneud y dacl yna, sy'n gorfodi i Glantaf ollwng y bel ymlaen, a dyma ni sgrym wan i ysgol Bro Myrddin. Maen nhw'n cael cyfle bach yma ar gyfer chydig bach o feddiant. Mae'n dod allan i ysgol Bro Myrddin, yn pasio i allan, a mae chydig bach yn rhydd, a Glantaf sydd wedi chael i. A maen nhw'n pasio allan, trio lledu hi. Tacl arbennig allan yma ar yr Yslys, gan rhif 22 Bro Myrddin. Glantaf yn trio ymestyn ei eto. Unwaith eto, mae Bro Myrddin yn taclo'n ffyrnig, a wedi troi'r bel drosodd. Chwarae gwych fan'na gan y genod yn y gwyrdd. Y Diwrnod yn penderfynu bod Glantaf yn cam sefyll y fan'na. Tra oedd Bro Myrddin yn trio lledu'r bel a trio dadlwytho. Felly sgrym yn fama i ysgol Bro Myrddin, ond mae sgrym pwerus mawr yn dod gan ysgol Glantaf ac yn gwthio Bro Myrddin yn ôl mewn i'r postyn. Ysgol gyfun Gymraeg Glantaf wedi cael lot o lwyddiant efo'r sgrym. A dydy ysgol Bro Myrddin methu a delio gyda fo. Felly mae'n hanner amser efo yma yn ffeinal o plat. A mae ysgol gyfun Gymraeg Glantaf ar y blaen o 17 pwynt i ddim yn erbyn ysgol gyfun Gymraeg Bro Myrddin. Girls are in the final close now. Bydd angen dipyn o ymdrech gan
y genod mewn gwyrdd o Bro Myrddin wan i ddod yn ôl o 17 pwynt. Ond, os di ysgol gyfyn Glantaf yn gallu gwneud am yn un hanner, mae siŵr allith ysgol Bro Myrddin hefyd. Bro Myrddin yn clirio allan o'r rec yn dda ac yn trio lledu hi. Yn dangos chydig bach o gyflymdra. Yn pasio hi allan, ond mae Glantaf wedi dwy'n hi. Ac yn mynd lawr yr asgell. Mewn chydig bach o wagle, mae'r rhif 15. Ond tacl arbennig yn fanna i stopio cais. Oedd yn sicr o fod am ddod. Ond mae ysgol Glantaf yn meddwl bod nhw wedi rhoi i drosodd, ond mae wedi tharo ymlaen gan ysgol Bro Myrddin. Felly fydd hi'n sgrym ar linell 5 metr Bro Myrddin efo yma. Felly perygl iddyn nhw yn ddian iawn yn yr ail hanner. A sgrym Glantaf wedi bod yn mynd yn dda iawn hyd yn hyn. Wedi cael y gorau o ysgol Bro Myrddin. Fydd Bro Myrddin yn gobeithio gallu troi ei hanlwg yn lwc. Mae'r bel yn tasgu allan ac yn camu ar y tu mewn. Mae mewn o'r Glantaf ac yn mynd drosodd am bedwerydd cais Glantaf. A mae'n edrych yn debygol iawn. Mae nhw fydd yn mynd ar plat heddiw. Mi fydd hi'n drosiad eitha anodd o fama i ysgol Glantaf. No, I know. Yeah, go on, Jack. It'd be interesting. I want to see on Thursday when your 8 boys come here. One of the boys. Y trosiad yn aflwyddiannus. Felly'r sgôr ydy 22-0 i ysgol Glantaf. Glantaf sydd wedi dechrau ora yn yr ail hanner yma. Felly unwaith eto, bydd gofyn mawr ar Bro Myrddin i ddod nôl wan. Y bel chydig bach dros bo man. Mynd nôl i'r ochr dywyll maen nhw'n mynd. Trio ffeindio'r gwagle. Rhediad gwych yma gan Bro Myrddin. I ennill tua 20 metr iddyn nhw. Ond mae'r dyfarwn yn penderfynu bod Glantaf wedi cael y gic gosb. Mae'n chydig bach o anaf yma. Wedi bod yn ddiwrnod oer a glyb yma. A Pont Cana heddiw. Ac unwaith eto mae yn sgrym. Sydd ddim yn dod yn hawdd. Efo'r cae yn reit fwdlyd a llithrig. Ond mae Glantaf wedi gwneud y mwyaf o'r cyfle. Hyd yn hyn. Ond Bro Myrddin tro yma sy'n rhoi mwy o ymdrech na maen nhw fel arfer wedi wneud. Mae'n dod allan i Glantaf. Mae'n trio lledu hi. Torri sgwad ar ôl sythu fyny. Cario ymlaen i fynd. A cyflyr rhif 14 i Glantaf yn ormod i amddiffyn ysgol Bro Myrddin. Rhedeg gwych fan'na gan y genod mewn glas.
y gallu sethu fyny a mynd trwy'r bwlch. Fy trosiad llwyddiannus hefyd. Felly mae ysgol gyfun Glan Taf ar y blaen o 29 pwynt i ddim yn erbyn ysgol Bro Myrddin. Mae'n siŵr bod y gêm wedi mynd o'n i ysgol Bro Myrddin. Ond dwi'n siŵr bod nhw'n rhoi bob ymdrech i drio cael chydig bach o bwyntiau ar y sgorfwrdd. Mae'n cymryd i drwy'r canol, ond taclo gwych. Dwylo gwych fan'na gan ysgol Bro Myrddin. Mynd allan o gefn y ryc. Ochr gamu a bwydo nôl. Ysgol Bro Myrddin dal yn ceisio i fynd ymlaen. Ond ysgol Glan Taf sydd wedi throi hi drosodd. Ond sgrym fydd i eto i ysgol Glan Taf. A mae'n siŵr fydden nhw'n teimlo'n reit gyfforddus o gael sgrym arall ar hanner ffordd. Sy'n mynd i'r cyfle iddyn nhw allu ymosod. A dyna maen nhw'n neud gyda'r mewnwr sy'n ffigio ac yn mynd ar ben ei hun yn y rhedeg syth trwy'r bwlch. Ysgol Bro Myrddin yn trio rhedeg ar ei ôl i. Ond y chylymdra yn ormod iddyn nhw. Cais arbennig gan y mewnwr. A chic llwyddiannus hefyd. A dyna ddiwedd y gêm. Ysgol gyfun Glan Taf wedi curo ysgol Bro Myrddin o 36 pwynt i ddim. Bydd Glan Taf yn falch iawn o'r fuddugoliaeth yna. Ar ôl i'r bechgyn gyro'r gwplan ddoe, mae'r merched yn fuddigol heddiw yn y plat. Deudydd llwyddiannus iawn iddyn nhw fel ysgol. Felly ysgol gyfun Glan Taf yn fuddigol yn ffeinal y plat ac yn curo ysgol Bro Myrddin o 36 pwynt i ddim.
tynnu branding a stwff i lawr. Dyma ffeinal y gwpan i'r merched yn dechrau. Ysgol Penweddig yn erbyn Llanymddyfri. Cyfle cynnar y fama. Yn carlamu lawr yr asgell i sgorio'r cais cynta y gêm yn y ffeinal. Reit o dan y pist. Yn dangos cyflymder gwych. Dechrau arbennig yn y gwpan. Di'r tywydd ddim wedi llacio. Ond bydd ysgol Penweddig yn falch iawn o'r dechreuad yna mae'n newydd gael. Llanymddyfri fama yn trio lledu'r bêl. Yn llwyddo i ddadlwytho, ond tacl wych yn dod fewn fan'na gan Penweddig. Ond Llanymddyfri yn gollwng y bêl ymlaen yn anffodus. Felly y sgrym yma yn mynd i ysgol Penweddig. Sgrym cynta'r gêm, a mae'n dod allan ddim yn lan i Penweddig o gwbl. Mae nhw'n llwyddo i chael i nôl. Yn ochr gamu nôl mewn mae'r sgoriwr rhif 3. Mae nhw'n bwydo hi nôl ac yn lledu hi allan. Dwylo hyfryd. Ni'n gweld yma sut mae'r tywydd yn effeithio'r gêm. Trio pasio allan i'r asgell, ond y bas wedi mynd ymlaen mewn ar dyfarnwr. Felly ail sgrym y gêm. Ond tro yma i Llanymddyfri. Ond yr allan yn iddyn nhw. A lledu hi ydy'r bwriad. Dwylo da fan'na gan Llanymddyfri, a maen nhw wedi gollwng hi. A pwy sy'n dod allan gyda hon, Llanymddyfri eto sydd wedi chael hi, ond mae'n cael ei tharo ymlaen. A mae'n nôl i Penweddig, a Penweddig sydd efo cyfle i ymosod o yma. Ochr gamu yn ebyn un. Ac yn dadlwytho. A dim ond Gwair sydd o blaen rhif 15. Penweddig sy'n gallu rhedeg o dan y pist am ail gais y gêm. Sy'n golygu bod Penweddig 2 gais ar y blaen. Mae cyfle yma i ymestyn ei mantais o 2 bwynt ychwanegol. Maen nhw wedi llwyddo wneud hefyd, felly mae'n 12 pwynt i ddim i Penweddig. Dechreuad da iddyn nhw yn yr hanner cyntaf yma yn erbyn Llanymddyfri yn ffeinal y gwpan ar ail ddiwrnod twrnament 7 Ochr yr Urdd.
Dwylo da o'r gicia o ddechrau. Yn pasio allan. Yn trio ffeindio'r mantais yn syth. Ond wedi gollwng hi ma nhw. Os na gyfle yma i Penweddig i gael ei trydydd cais o fewn chydig funudau. Mantais ydy i Penweddig. Cam sefyll. Ond mae'r bas yn mynd ymlaen gan Penweddig sy'n golygu bydd y gic gosb. Bydd nhw'n dod nôl at y gic gosb a'r mantais oedd yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Just ar dwy'r hugain Llanymddyfri. Mae Penweddig yn cymryd hi. Ond mae tacl wych yn dod fewn o fanna. Ond maen nhw'n lledu hi. Y Bale yn mynd ar llawr o ddim yn cael ei taro ymlaen. A trio mynd rownd pawb mae'r rhif 12. Ydy wedi llwyddo i wneud. Do, mae wedi rhedeg gwych o fanna gan rhif 12 Ysgol Penweddig. I allu rhedeg heibio chwaraewyr Llanymddyfri i gyd. A chymryd arwydd yr Urdd allan hefyd fel mae wrthi. Trosiad reit anodd, reit o restlys dyma i Ysgol Penweddig. Felly mae'r sgôr yn aros yn 17-0 yn erbyn Llanymddyfri. Ysgol Penweddig wedi efelychu Glantaf yn y ffeinal da ni newydd weld. A mynd 17 pwynt ar y blaen yn erbyn Llanymddyfri. Felly fydd hi'n sialens mawr i Llanymddyfri wwan yn diwedd yr hanner cynta a'r ail hanner i allu dod nôl. Y gic yna ddim yn mynd 10 metr. Felly mae'r Bale yn dod nôl i Llanymddyfri sy'n cymryd i mewn. Bale yn cael ei gollwng ond yn ôl aeth hi. Camu nôl i mewn. Mond i gyfarfod tacl nerthol fanna gan Ysgol Penweddig. Felly ar yr hanner, mae Ysgol Gyfun Penweddig ar y blaen o 17 pwynt yn erbyn Llanymddyfri. Bydd hi'n sialens i Coleg Llanymddyfri ddod nôl o hyn. Dyma ni ar ddechrau'r ail hanner. Ysgol Penweddig fydd yn chicio
Mae ysgol Penweddig ar y blaen o 17 pwynt yn mynd Coleg Llanymddyfri sydd ar ddim yn ffeinal y cwpan. Felly fydd yn hyderus iawn yn mynd fewn i'r ail hanner yma. Mae o fyny i Coleg Llanymddyfri rwan i ymateb. Cic anodd i'w dal o fanna. Gan ysgol Penweddig ac yn dadlwytho llwyddiannus. Cic gos buan i Penweddig. Dim byd Coleg Llanymddyfri isio. Mae'n cymryd i syth fyny. Yn trio torri twll trwy'r amddiffyn Coleg Llanymddyfri, ond wedyn maen nhw'n dadlwytho ac yn gwasgaru'r bêl, ond pas lletraws yn mynd i'r llawr. Ymgeisio gicio i mlaen ma Penweddig. Maen nhw'n ail gasglu ac yn pasio i allan eto. Ond mae'r bêl lithrig yma yn achosi problemau i'r ddau dîm. Dadlwytho ma Penweddig. Yn gyffidio rhif 19 ar yr asgell. Ac yn ei chael i nôl i mewn. Mae cyfle yma i ysgol Penweddig sy'n torri syth drwodd. Mae rhif 15 mynd o dan y pyst a mae hael gais o'r gêm. Penweddig yn dangos amynedd da iawn o fanna yn hanner Coleg Llanymddyfri. Oedd yn neud yn dda i'w stopio nhw yn y lle cyntaf, ond oedd y pwysau yn ormod i amddiffyn Coleg Llanymddyfri. Ac oedd pasio chwym ysgol Penweddig wedi galluogi nhw i ffeindio'r bwlch ac i redeg o dan y pyst. Felly ar ôl y trosiad yma, mae ysgol Penweddig ar y blaen o 22 o bwyntiau i ddim yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Dim y dechreuad oedd Llanymddyfri eisiau i'r ail hanner yma. Y bêl wedi ollwng, ond wedi mynd yn ôl mewn y dyfarnwr. Ond tro yma wedi gollwng ymlaen. Yn chwarae mantais i ysgol Penweddig sy'n dadlwytho allan ni i'r asgell. Sy'n dadlwytho eto. Ag eto. Tacl uchel o fanna gan Coleg Llanymddyfri, ond mae Penweddig dal i fynd. Tacl wych fanna gan Coleg Llanymddyfri. Ond dod nôl am y fantais, am y dacl uchel, mae'r dyfarnwr. Felly mae cyfle yma i ysgol Penweddig yn agos iawn at linell Coleg Llanymddyfri. Mae'n chymryd i hi fyny. A mae'r 14 yn rhedeg drwy amddiffyn Coleg Llanymddyfri. I ffwr a'i chylymderu yn ormod i'r amddiffyn. Ac yn rhedeg sydd drwodd. Heb unrhyw drafferth yn y diwedd. Felly wedi ymestyn i mantais nhw i 27 pwynt i ddim. Mae gawn weld wan os gawn nhw y trosiad anodd iawn yma o'r asgell dde. Yn anffodus, y trosiad yna yn aflwyddiannus. Felly mae'r sgôr yn parhau i fod yn 27 pwynt i ysgol Penweddig a dim i Coleg Llanymddyfri. Unwaith eto mae'n ymddangos fel mae ysgol Penweddig sydd yn mynd i giro'r gêm yma. Gan bod ni mor ddefn i fewn i'r ail hanner. A Coleg Llanymddyfri ddim wedi sgorio un pwynt eto. Cic fach drwodd gan Coleg Llanymddyfri. Cyfle fama.
Chdi bach o gam ddealltwriaeth yn y cefn, ond wedi tharo ymlaen gan Coleg Llanymddyfri. Ond maen nhw wedi gwneud dipyn o diriogaeth o fan'na. Wedi mynd o'i hanner ei hunan i 22 Ysgol Penweddig. Sgrym i Ysgol Penweddig. Sgrym gadarn gan y ddau dîm. Penweddig yn ei ffasio i allan, ond tacl dda fan'na'n ganol cae i'w stopio nhw. Dadlwythodd i ar y llawr. Ysgol Penweddig tro yma yn rhoi y gic ymlaen. Mae Coleg Llanymddyfri yn ei hamddiffyn ni yn llwyddiannus. O wedi rhwygo gan Ysgol Penweddig. Ond wedi tharo ymlaen ar ôl nhw drio dadlwytho. Felly fydd y sgrym ar ganol cae i Goleg Llanymddyfri. Sgrym i Coleg Llanymddyfri sy'n cymryd i ar ochr dywyll ac yn mynd rownd pawb. Mae'r rhif 9 i Coleg Llanymddyfri sy'n mynd i sgorio cais cynta y gêm i Coleg Llanymddyfri. Sgiliau gwych fan'na'n cael ei dangos gan Goleg Llanymddyfri a chylymdra da i gael cais cynta Coleg Llanymddyfri o'r gêm. Felly mae Coleg Llanymddyfri'n ail ddechrau fyma. Wedi dal yn dda gan Penweddig. Taclo da, a mae'n bwysig bod nhw'n mynd i fod yn taclo'n dda y munudau ola'r gêm. Cic ymlaen gan Goleg Llanymddyfri, ond cael ei chasglu'n dda mai gan Penweddig. Penweddig sy'n mynd yn ei blaen. Tacl dda fan'na, a wedi tharo ymlaen, mae'n dyfarnwr. A dyna'r chwiban ola. Ysgol Penweddig. Mor falch o curo'r gêm yna. O 27 pwynt i 5 yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Felly Ysgol Gyfun Penweddig yw pencampwyr y gwpan ar ail ddiwrnod twrnament 7 Ochr yr Urdd. So there's no Wednesday this week? No. So we go straight to Thursday? Is it Thursday? So tomorrow? Tuesday, off tomorrow. If you want Thursday, we'll use Thursday. Oh well, I can leave early tomorrow, so it works. Oh yeah, can I save my money? I can drive up and back. I can go and watch my cat in a penalty in the Silver Bowl. It depends if you're in the Welsh. Yeah, exactly. Fight now?
only seen a couple of minutes. One of the teams like back on. So tidy now because I wanted to go watch McCarthy and Carnarvon Silver Ball quarter-final tomorrow in Ireland. So big old man was No, it's just local to where I live. It's not that far from where I live as well, like, so just go down and watch them. Yeah, no quarters. Yeah. I was on the line. Yeah, what happened was I was on the opposite side. It was Chris Long and Andrew Boyle was reffing, and what they did, like, had a penalty, kicked for touch, threw in, started the ball, collapsed it, collapsed it, another penalty, collapsed it again, third time, collapsed it again, fourth time, went for another line out. Chris said number 9 brought it down over the line, while he went into the post and tried to try. I seen the video. Yeah. Watching that land though. I'd say he has the whole lot. I think there's a story behind it as well. They should have won. They missed 2 kicks, 2 penalties a goal. Brodyr a strategig tîm gael chwarae ar cae tri oherwydd bod na anodd ar cae cae. Hein ydi Dyffryn Aman against pwy di? Os ydych chi'n draw i'r cae yma i chwarae golch yma? Gwyr. Ia. Ia, gwyr yn erbyn Dyffryn Aman. Bro Ceiddi. A dyma ni ein trydydd ffeinal. Dyffryn Aman yn erbyn Gwyr. Y dechrau cyflym. Wedi mynd lawr yr ochr dywyll. Mae'r dynion yn y gwyrdd a'r melyn. Ond wedi throi drosodd. Ac os y gyfle yma yn dadlwytho. Yn ei ffasio allan ac yn trio lledu'r bel, ond wedi tharo hi ymlaen. Mae cyfle yma. Efo'r dyfarnwr yn chwarae mantais. Taclo cry.
Mae'r dynion yn y du ar air yn edrych yn dda iawn i amddiffyn yr ymysod yma, a maen nhw wedi throi hi drosodd. Cyfle yma, os ydyn nhw ledu hi, cic fach gelfydd drwodd. Pwy sy'n mynd i chael hon? Ond cam sefyll oedd penderfyniad y dyfarnwr, dwi'n credu. Cic fach arall drwodd. A wedi amddiffyn yn dda. Trio taro lein yn fanna, ond methu a dal gafael yn y bêl. Dyma ni sgrym cynta'r gêm ar gau sy'n reit fwtlyd a sydd wedi torri fyny. Y mewnwr bron a baglu ond yn dadlwytho allan. Traed cyflym, mynd mewn ag allan, mewn ag allan. Pas letraws. Dadlwytho eto. Dadlwytho chwym. Y gic wedi tharo lawr. Felly sgrym fydd hi yn fama i'r dynion yn y gwyrdd ar melyn. Neu, kick gosb, sori. Mae cyfle fama. 2-1. Yn ffigio'r bast ac yn mynd o dan y pist. Mae'r mewnwr. Chwarae da iawn o fanna. I ysgol Dyffryn Aman. Felly cais cynta'r gêm yn dod i'r dynion yn y gwyrdd a melyn. Ysgol Dyffryn Aman. Efo'r trosiad yn llwyddiannus hefyd sy'n ei wneud i'n 7-0 yn erbyn ysgol Gyfun Gwyr. Ysgol Gyfun Gwyr yn uchymyd i fyny. Mynd â hi allan. Cario pwerus iawn o fanna. Y cyfle yma wan, os allan nhw ledu'r bêl unwaith eto. Mae'n taro'r bwlch ac yn dadlwytho allan. Mae amddiffyn ysgol Dyffryn Aman. Dda iawn, a wedi rhwygo'r bêl. A wedi dwy'n ni. Ond mae'r cic gosb yn mynd i ysgol Gyfun Gwyr sy'n ei chymryd i'n gyflym. Cyfle fama iddyn nhw. Maen nhw'n trio lledu'r bêl allan. Rhif 13 i ysgol Gyfun Gwyr yn mynd drosodd. A mi cais cynta nhw o'r gêm. Chwarae da a cyflym yn fanna. Cymryd y gic gosb yn gyflym, cadw'r tempo i fyny. A'r trasiad yn anffodus. Jest yn fyr o'r postyn. Felly mae ysgol Dyffryn Aman yn parhau fod ar y blaen. Gyda 7 pwynt. A ysgol Gyfun Gwyr ar ei hôl i. Gyda mond 5 pwynt. Ysgol Gyfun Gwyr yn ei chicio i ffwrdd i ysgol Dyffryn Aman sy'n trio dadlwytho, ond dadlwytho'n rhwydd iawn. Am ysgol Gyfun Gwyr wedi cymryd mantais o hynny.
A mae'r trosiad yn un llwyddiannus hefyd. Felly mae ysgol gyfyn gwyr o fod yn colli 7-0 wedi throi hi ar ei phen iddi fod yn 12-7 mewn chydig eiliadau ar ôl chwarae sal gan ysgol Dyffryn Aman i drio dadlwytho pan doedd dim angen. A mae ysgol gyfyn gwyr yn neud y mwyaf o'r cyfle ac yn sgorio ei hael gais o'r gêm. Felly ar yr hanner amser, mae dim ond gêm reit agos hyd yn hyn. Dim ond 2 cais ar y cyfan sydd wedi bod. 2 i ysgol gyfyn gwyr sydd ar 12 bwyntiau a 1 i ysgol Dyffryn Aman sydd ar 7. Da iawn cymgyrchiad o Weld and Girls. Felly enillwyr heddiw winners of the Girls Cup 2023. Mae gennym ni ysgol Penwedig Girls. Wel dyn, dwch ymlaen gyda come forward i fan hyn. Da iawn chi. Llongyfarchiadau, felly gael un clap mawr arall i nhw, enillwyr 2023, ysgol Penwedig. Is there a mic on the camera? Is there a mic? Felly fydd ysgol Dyffryn Aman yn ôl ddechrau'r gêm yn fama. Ar gyfer ail hanner. Ein trydydd ffeinal o'r diwrnod. Y gwyr wedi wneud y dda fanna i gasglu'r bêl. Ni'n basydd y peryg. Cario pwerus. Gyfyn gwyr yn penderfynu y cic yna. A chdi bach glymdra yma gan ysgol gyfyn gwyr. Ydy'n mynd i allu cyrraedd. Mae chydig bach o look efo'r bounce yn golygu bod ysgol gyfyn gwyr yn gallu casglu ar ôl y gic mwyn sgorio i trydydd cais o'r gêm. Felly mae ysgol gyfyn gwyr wedi sgorio 2 cais. Ochr gamu gwych fanna gan ysgol Dyffryn Aman, ond trio dadlwytho ar y ffordd i mewn, ond yna'n aflwyddiannus. Taclo da dros yr ystlys fanna gan Dyffryn Aman, felly cyfle iddyn nhw allu dod nôl i mewn i'r gêm. Mae'r gic os yn mynd i gyfyn gwyr. Neu wedi tharo hi mlaen oedd hi, sori. Felly sgrym y fama i ysgol gyfyn gwyr. A sgrym pwerus iawn hefyd ganddyn nhw. Trio taro'r lein, ond penderfynu peidio a rhoi i'r gwibiwr ar yr asgell, 3.14.
sy'n dangos cyflymdrar da iawn i redeg syth mewn yn y gornel. Ac i ymestyn mantais ysgol gyfun gwyr i 24 pwynt i 5 cyn y trosiad. Y trosiad yn un aflwyddiannus sy'n golygu bod i dal yn 24 pwynt i ysgol gyfun gwyr a dim ond 5 i ysgol Dyffryn Aman. O fod wedi sgorio gynta, mae ysgol Dyffryn Aman wedi colli ffordd chydig bach yn ildio dipyn o geisiau i ysgol gyfun gwyr. Ond mae cyfle iddyn nhw fama. Dadlwytho'n neis o fanna, a dadlwytho eto, ond y bêl wedi mynd ymlaen o chwarae mantais. Ond mae'r gic gosb yn mynd i ysgol Dyffryn Aman. Yn deifio syth dros y bêl yn y rec, a chyfyd i gyflym ma' nhw. Penderfyniad iawn. Tacl dda, ond yn dadlwytho, ond yn gollwng y bêl ma' ysgol Dyffryn Aman, a fydd cyfle yn fama i ysgol gyfun gwyr. Mae'r Diwrnod yn ei thynnu hi nôl ar gyfer y sgrym ar ôl i ysgol Dyffryn Aman ei tharo hi mlaen. Mae'r bêl yn dod allan y lan i ysgol gyfun gwyr. Y cyfle fel yma. Dangos cryfder gwych fanna. Gan yn y olwyr ysgol gyfun gwyr. Felly mae sgrym y fama wan i ysgol Dyffryn Aman. Y cyfle iddyn nhw gael gwarad o'r pwysau, ond mae'r bêl yn tasgu allan o'r cefn ac yn ei ryw chicio hi mlaen. Mae mewnwr ysgol Dyffryn Aman sy'n golygu bod ysgol gyfun gwyr wedi cael ei nôl. Ond naddo, mae wedi dod allan i ysgol Dyffryn Aman yma, a mae cyfle fama. Yn switcho i nôl ar y tîm mewn. Mae'r mewnwr, y cyfle fama, a mynd o dan y pys, mae ysgol Dyffryn Aman. Ail gais y gêm, ond methu'r trosiad sy'n golygu fydd yn 24 i 10. Oes na ddigon amser i ysgol Dyffryn Aman dod nôl mewn i'r gêm yma efo 2 gais gyflym wan. Yn cymryd y gic. Gyda chdi bach o frys. Di fynd yn pedwar gyfun gwyr yn ei thapio hi mlaen. Mynd allan dros yr yslys ma hi. Ysgol Dyffryn Aman yn sylwi bod angen iddyn nhw hastio. Bydd ysgol Dyffryn Aman yn gobeithio am linell bach daclus, ond dyn nhw ddim di chael a mae'n dod nôl i ysgol gyfun gwyr.
Mae'n gyfle yma i ysgol Dyffryn Aman ar gyfer sgrym. Mae'n dod allan i ysgol Dyffryn Aman yn ffeindio'r bwlch ma nhw. Trio dadlwytho, ond methu chael i. Mae'n dod allan i ysgol Dyffryn Aman. Mae rhaid iddyn nhw sgorio fama, os yna unrhyw fath o siawns. Maen nhw'n trio cael y bel allan, maen nhw wedi llwyddo i wneud. Mynd o dan y pys, mae ysgol Dyffryn Aman. Oes na ddigon amser iddyn nhw gael cais arall. Nag oes, dyna ddiwedd y gêm ac enillwyr y plat blwyddyn yma ydy ysgol gyfun gwyr. Gêm arbennig a thyn. Efo chydig bach o sgiliau neis iawn i'w gweld ar y cae heddiw mewn tywydd eitha fechydus. Ond ysgol gyfun gwyr yn fuddigol o 24 pwynt i 17. Dyma ffeinal y cwpan yma, gêm ola'r diwrnod. Ar gair rhif 2. Mae cyfle yn y sgrym yma i'r boes yn y coch ar dy. Mae chydig bach yn fler yn dod allan. Ond pas dros y top. Mewn chydig bach o wagle. A trio mynd â hi ar y tu allan o'n tacl wych yn fanna. A wedi dwy'n y bel hefyd. Chwarae amddiffynol arbennig. Dyma ni hanner amser yma. Ysgol gyfun Ystrade ar y blaen o 7 pwynt i ddim yn erbyn Ysgol Bro Teifi. Gêm dyn iawn o fama ar gyfer y gwpan.
Sydd y ddau dîm yn gobeithio roed y tua chwarter awr ola yma sgynny nhw ar diwrnod. Roedd 100% i mewn iddo fo. Ysgol Bro Teifi. Angen o leia cais yn y gêm yma. A fydd ysgol Gyfyn Ystrade yn gobeithio allu ymestyn i mantais ar y funud. Oherwydd mewn gêm o 7 bob ochr, dydy 7 pwynt ddim yn ddigon. Dyma ail hanner y cwpan a'r ail diwrnod 7 bob ochr yr Urdd yn dechrau. Ond wedi tharo ymlaen gan rhif 1 ar 10 yn siomedig iawn yn ddefo'i hun yn fanna yn amlwg. A wan fydd cyfle iddyn nhw gael y mysodiad yn fuan iawn i fewn i'r ail hanner. Mynd am y gornel ma nhw. Yn amlwg yn hyderus iawn yn ei line-out. Gan i weld rwan os oes gen nhw rhywbeth fyny llawes. Oes, oedd yr ateb. Chwarae bach celfydd o'r linell y fanna, ond am ddiffyn da, ond ddim yno ddigon hir mewn y dyfarnwr. A mae cyfle yma i fynd rownd y tu allan, ond taclo gwych. A trio dadlwytho oddi ar y llawr, mae'r bel yn mynd dros bob man a wedi tharo ymlaen yn y diwedd. Felly canlyniad gwych efo yma. Sgrym gry iawn, ond maen nhw wedi cael i allan y cyfle i gael gwared o'r pwysau drwy chicio hi lawr, a mae'n gic dda hefyd. Wedi ffindio lot o wagle, a wedi mynd â nhw nôl ymhell i fewn i hanner nhw eu hunan. Pasio chydig bach yn lletwyd, ond trio mynd ar y tu allan ma nhw, maen nhw wedi llwyddo i wneud. Dangos cyflymder a traed cyflym iawn. Mae'r boes yn y gwyrdd a'r coch. Wedi hymestyn i mantais. Ysgol Ystrade yn cymryd i hamser yma yn gwybod os gyda nhw unrhyw siawns o gadw'r mantais yma. Mae rhaid nhw fod yn glyfar efo'r amser, a maen nhw wedi llwyddo i gael y trosiad sydd yn bwynt mawr iawn, neu'n 2 bwynt mawr iawn yn eu hymdrech nhw i guro'r gwpan. Felly mae Ysgol Ystrade
ar y blaen o 14 pwynt. Bydd gofyn mawr i ysgol Bro Teifi. Tacl anghyfreithlon gan ysgol Strate. A mae cyfle yma i Bro Teifi. Ond wedi tharo ymlaen, mae felly fydd sgrym yn hanner y gwrthwynebwyr i ysgol Strate a cyfle arall yn nhw allu ymestyn i mantais. Mynd i'r ochr dywyll ma nhw. Trio cael 2 ar 1, ond mae'n syth trwy'r bwlch. Mae mewnwr ysgol y Strate yn mynd. Y cysylltiad rhwng 2 o amddiffynwyr Bro Teifi ddim digon da. Mae mewnwr ysgol y Strate yn rhedeg syth trwy'r bwlch i fynd mewn am drydydd cais y dynion mewn gwyrdd a coch. Trosiad anodd i ddod yma, wedi tharo hi'n dda. Ond ddim wedi chael hi, felly mae'n aros yn 19 i ddim. Bydd angen i Bro Teifi ddechrau siapio os yna unrhyw fath o siawns o guro'r gwpan yma. Cic uchel, dda, yn rhoi Bro Teifi dan bwysau. Maen nhw wedi gwneud y ddau, allan o honna. Maen nhw wedi ffindio bwlch yn dadlwyth y man nhw, ond wedi cael ei rhyngipio gan Bro, a gan cario cryf fanna. Gan y Strate. Sgrym bwerus iawn gan y Strate fanna. Ond mae wedi dod allan i'r mewnwr. Cic gosb am dacl uchel oedd hi. Traed cyflym. Dal i fynd am y linell gais. Mynd ar yr ochr dywyll. O, rhedeg cry a cryfder gwych yn mynd fewn yn y gornel. Am gais cynta Bro Teifi. Mi fydd hi'n homer y gic os fydden nhw'n llwyddo i gael hon. Ac os yna unrhyw fath o gyfle o guro'r gêm, fydd rhaid iddyn nhw chael hi hefyd. Ond dyn nhw ddim wedi chael hi. A dyna ni. Diwedd y gêm. Mae ysgol y Strate wedi curo'r gwpan yn ail ddiwrnod. Cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. A pisrwydd pyr gan ysgol Gywyn y Strate. Yn ysgol Bro Teifi yn amlwg wedi siomi. Ysgorio nhw 1 cais reit yn y diwedd fanna. Ond yn oll heddiannol, ysgol Gywyn y Strate yn fuddigol yn y ffeinal o 19 pwynt i 5.